Puinu, ka sir pa, pa chun va la pek ro. Hmu sir. Lai hin ro. Ana ka lawm lawm cheu a U Rem. A hun le hmun khawm in va hriet naw di. Puinu, kan sin ding reng kan thaw ni kha. Puinu, lo va lut ta rawh. Vawizan chu i ni ta kan hung chawk buoi che a. Puinu, vawizan chu i hun lai kan duty cover a ni thei ni. Kan va zan hman. Ana hei te, thil po po office-a i theinghil vawng a, ka la hreng ding che ni nang hi. Sir, sir, sir. Formula dang apply ei tih. Ieng formula am hi? Sir, Puinu a dit theina ding che inkhar vawm te pu formula apply ei tih. Ṭha taka ti ka chu. No, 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 hei te. Zun hi ka lik pei rawh. Hei te, zu zu rawh, dawn ei tih. Sir, duty puma zu dawn chu ṭha ka ti naw e. I ti ka ti a. Ka ti, i ti ka ti a. Ṭawng ṭawng lo han zu la rawh. Aw, an le, sir, zu la ka ti. U Rem, i thisen kha la hung sukfai la. Aw, ni rawh se, ni rawh. Puinu, inleng pa kha fimkhur rawh se, ka kap ding a nih. Tunlai ka duty ring ring. U Rem, chuong chu thaw lul naw ro. Hei te khawm chu ka sawt ta de. U Hming, Valbung, iem i chang, i na hle am, hliem i tuor am? U Hming, iengtin am inhmu nawk ei ta? Ni raw se U Hming, inbe po pei ta aw. Fimkhur takin aw Valbung. Sir. Kan hnu lawm lawm. Sa ni. Kha, vai khat dawn la, Puinu ina. Ni ta rang lo ro. A sa kai lo. Puinu. Puinu. Iem a ni u hai? Guitar mi pe ro. Ana, in duty tak tak tum naw? Duty e. kan rui e, zu kan rui e, chawltui ding zu kan rui e. Kawt lo hawng, kawt lo hawng, ka hmangai lungdi, kawt lo hawng. Aw ri ka chan, i tawna. Nu hmelṭha, lunglai ru, ka hlu zo si naw. Kan rui e, zu kan rui e, chawltui ding zu kan rui e. Hung tlak ro, hung tlak ro, tu pa leila tlak ro. Val ri ka hung kai ve na. Leithang zai in, koi te sak hmel en chin thei lo. Kan rui e, zu kan rui e, chawltui ding zu kan rui e. U Lopui, Mengmawite, lo hawng ta la, hmangaina tawh. Lunglai ru a dam ve na. U Lopui hmelṭha, tu thim naw, puinu ka chan hi. Kan rui e, zu kan rui e, chawltui ding zu kan rui e. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Aw, hei te. Thu thar i hriet a nih. Ei mihriem pa thlalak ka zuk en a. Ei ring suol hmel naw khawp el. Uniform lo hlip la, lo insiem rawh. Civil dress-in ei suok ding a nih. Ro sen. Hung lai men khu la zuk thlir ei tih. A hming khu va khu ka chin laia ka umna hlak a nih. Khu chung saw tieng saw kan in a ni saw. Oi, ha Valvung ka khu sawt taluo. Ka nu le pa ang sunga lungmuong taka ka um lai ka hriet suok. Hi khu hi chu lut dal ei tih, ka nu le pa hlan chu va en ei ta. In khu tieng fe lem el ei tih aw. A ni ngei. Iengkim ka hriet thiempui che. Chan inang char ei nih. Nu le pa nei lo ve ve. Nang hman i nu le pain khawpuia in ropui tak tak an zamsan pek che a. Kei hi mi hang en ta. Ieng el hi ka ni. Iengkhawm nei nei lo. Ka nei sun chu nang chau hi a nih. Hi tam taluo dai. Har o o hi. Ka lawm taluo. Sawl ta e, ni kan lo ṭhu ka ti. Hming, hai jacket. Puinu, buoina le harsatna hre lo ding, buoina sumpui hnuoia ka kei lut che hi poi ka ti ngawt el. Vangduoi chung chung bik dinga siem ang elin. U Hming, ei inkar thu am ka ti ding, Rema hai le inkar thu ka ti lem ding. Buoina sumpui zing mup hin, ka hringnuna hin, chona thar a mi siem pek nasa a ni aw. Puinu, beiseina thar le mi kei suok leiin ka lawm tak zet che. Kha U Hming. Lawm e aw. Puinu. U Hming, police CID hai wanted list-a i hming a chuong ve el hi rem ka ti thei nawh. In surrender el ding am a ni? Inspector Rema hai hi pawisa tam tham takin ei tham el ding am a ni? Puinu, lungngai nuom naw ta la. Hun hi damdawi chi khat a nih ei ti kha. Hunin la hung rel pei el naw nim? An naw a. Hming, a le thil pakhat lan dawn sang ka che aw. I mi kap pa kha insirna i nei reng reng am? Puinu, ieng bam hril tang ka ta. Kan sir te lang i mi awi ding am? Ro, sawla sum an chung ei ti. Valvung i ṭawng hai hi tak saw naw lang, hi lai chen chen hin ka hung zui che i ring am a ni? Puinu, kan sir zie hi chu vantieng mihai khin mi hripui ngei an ta. Hnuoitieng mi, mi hripuitu dingin ka kumtluong par nang ka fun che. Hming, ka hrietpui che. A nam detna dingin khawpuia ka ro chu hai ka pei le. A neitu nu ngei kumtluong par nang hi i ta dingin kan thlan. Puinu, khawpuia i ro thil hai chu i hmingin um zing a ta. Ka kumtluong par ruok hi chu ka ta ding liu liuin kumtluongin par a tih. Puinu, khawvela mihriem hing zozai lai, nang kher kher ka tawng fuk che hi ka va lawm de aw. Puinu, nang ang renga kan lawmna hi hringmi lai pieng nawk thei an ti maw? Kumtluong par mawi iengin khuonu'n a chei mawi che. Lengin leng der derin, chung van laiin leng der derin aw. Nang ngei hi i lo ni, kumtluong par mawi. An ring val hnemtu ding khuonu ruok chu, kum lai bu zo ngei, hmang ngei ti an chim lo. Lengin leng der derin, a hmu nun ngai lo ten, leng der derin aw. Kei te lul hin maw, va lunglawm ta ka chang. Kumtluong par mawi chu ieng zo naw lang khawm, chung khuon mi hulhim si, zingin lawi dun ti naw. Lengin leng der derin, tu dang ngai lo ten, leng der derin aw. Hming a na taluo. Hming. I bei naw ding. Tro, tro, chang naw ro, chang naw ro. Hei ma, inhnai naw ro. Inthak naw ro. I silai mu hoi hai fe ding hri loin. Ka kumtluong par pi sawng a si mun dai. Inhnai thak naw ro. Ka pali chen. Puinu, a poi taluo, a poi taluo, mi ngaidam ro, a poi khawp el. Inhnai thak naw ro a ni kha. In ngam tak tak a ni chun kei mi kap tan la. Hming, nang chu i kut inlet ve naw ro. La ta ro, la ta ro. Hminga, zangai ro. Sir, nang khawm Puinu hmingin ngaidam ro. Puinu hospital thuoi a ṭul a nih. Hminga, i silai a ko. Puinu. Them naw ro, them khawm. Hospital tieng a mi hung ngai naw. Hung hnai ṭhak naw ro, them khawm them naw ro. Fe ro. U Rem, Hminga thiem nawna lo um khawmin, lungsiet takin ka hmingin ngaidam rawh. Ka hlimna ding i dit hlak a ni naw, a ni naw am a ni? Puinu. Mite, fe ro nang khawm kha. Them khawm them naw ro. Hei ṭhak naw ro. Mi zui ṭhak naw ro aw. Sir. Hminga, lo um an ta maw? Iem a na Inspector, hi lai hmuna inhmu dinga i mi kona san? I thil suksuol ngaituo chun ngaidam thei ni naw a, nisienlakhawm Puinu hmingin ngaidam che a nih ti hi hriet am? Ka hriet a ni naw, Inspector. Puinu hin i chunga hin thil ṭha naw reng reng thaw lo dingin a min fui hlak a nih. An leh, Puinu chu iem ang pei a, a dam pei a nih? Aw, a ṭha e, Inspector. Ka chunga i ṭhatna popo lei hin, Puinu lei hin, i chunga hin lawmthu hril ding tam tak kan dawk a nih. Inspector, ka chunga i ṭhatna hi Puinu lei hin rul ngei ngei kan ti che. Ka lawm e, Inspector. Puinu lei hin hlim taka um dingin ka ditsakna kan hlan cheu ni raw se. Ka lawm e, Inspector. Oh, hello. Hminga. Oh, hi veng tieng ka fe tum ta a. Ka va pul te ngai veng tieng khan. Nang khawm Puinu le hlim taka in um dingin ditsakna kan hlan che. Ei inhmu ta naw khawmin mangṭha aw. Awle, Puinu khawm kha mangṭha kan phur. Awle. Mangṭha le. The telephone is ringing in the afternoon. I was talking to you.